Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya, Dafan Mulifa, di Mulifa Channel. Kito basamo Kajot baliak, ya. Kini kito mancari lontong lamak di daerah Pasar Muaro Paneh, Balai Senayan. Tiok hari Senayan ado, ya. Oke, bro. Basamo Pak Ripo, tu buntuti dari belakang. Kabanyo lontong di siko ko lamak. Iyo ko lah, Kajot. Langkok. Langkok. Kita coba. Kita coba. Eksekusi. Nggak mau usah. Oke. Oh, Kajot. Jadi. Sabar. Ha. Langkok. Oh. Langkok. Ini Kajot jadi kameramen lo. Oke, bro. Nah, bro. YouTuber ko, yang makan. Nah, makan lo YouTube ini. Halo, nih. Halo. Halo, dulu. Asli dari mana? Ah? Dari mana asli? Asli, asli Solok. Asli Solok di mana? Oh, Solok mana? Koto Panjang. Oh, Koto Panjang. Iya, iya. Itu santai, ini. Ah, ko Bapak itu tak ada dah. Lapau langkok lamak, Kajot. Lapau langkok lamak. Lapau langkok. Langkok Jaya. Langkok Jaya. Langkok Jaya. Lapau langkok. Lengkap, ah, situ, Kajot. Halo, Ma. Assalamualaikum. Oke, jadi pasar ko ado tiok hari Senin ya, Om, ya. Kalau hari Minggu di daerah Sumani, no. Minggu daerah ma? Gua Sumani, tahu. Nang gadang Sumani, tahu. Sumani kek rumah awak. Ndak, urang Sunda Mekah. Di ma ni? Ini kacang. Oh, ni kacang. Awak ni urang kacang. Rumah dah. Eh, awak lupa. Ha. Kita cubo. Lontong ade. Dan kejap. Udah, ah, ndak. Dulu ketoprak, guys. Hah? Biar juga lah. Biar juga lah. Tengah umur. Oh, muda ya. Ado di Muaro Paneh. Hari Senin ni ya. Hari Senin di Muaro Paneh. Hari Senin di Muaro Paneh. Sasa? Sa, di rumah. Oh, Senin ciek saja? Ah, hari Rabu Talang. Rabu Talang. Kamis? Kamis, oh, Salayo. Salayo. Uni a namo ni? Hah? Uni a namo? Nike. Uni Nike. Alah. Duo, Mak, jadi. Lah, kalau pai ka balai, di ma ko balai di Solok, tanyo Uni Nike. Konyo. Dia di daerah Kabupaten Solok. Ah, ha. Duduk, Mak. Duduk. Duduk, Mak. Mak, duo se, Mak. Mantap, bro. Oh, biar lah. Ah, dah. Yang elok tu dia buat. Yang elok tu harus ditiru, nak, Pak. Baraso. Beko takuik urang dek Kajot tadi. Apo salah aku? Hah? Oh, kalau codet ko. Codet, mat codet. Anak kami dah banyak, banyak. Mamak takuik tu Kajot. Mamak tu takuik dek Kajot lah. Jan takuik lah, Mak, nyo lah jinak ah. Siko se, Mak. Lah jinak, Mak. Lah minum ubek tadi, Mak. Mamak tu. Nasi dulu. Iya. Bara tu? Makan enam. Enam. Iya. Enam, limo, baliak. Om. Namo Muaro Paneh, apa hujan? Om bingung nanti, batanyo sampai tahu. Pasa hari Sinayan ciek. Jadi dari hari Selasa sampai hari Minggu libur. Hari Sinayan ciek. Jadi bisuak ni aku tutuik yo. Ya, omset balabih saminggu sakali. Sampai untuak makan saminggu sakali mangaleh. Sakali mangaleh. Aduh, untuang. Itulah lontong langkok Uni Nike. Ah, oke, bro. Kita berangkat. Oke, terima kasih yang telah menonton.